Бастаан бальзамтан саҕалаабыппыт, онтон результат бөҕөлөөхпүт. Оҕолорбутугар даҕаны бу бэйэбитигэр эмиэ результат бөҕөлөөхпүт. Эһээхэй, эһээхэйбин булан 2019 сыллаахха Маай ыйтан төрөөбүтүм, недоношеннай. Ол оҕобор буллаҕына, олох эһээхэй оҕоҕо иккис күнүттэн сразу пинетканнан үүтүгэр каапайдаан уже иһэрдэн киирэн барбытым. Аһаа, онон буллаҕына бэйэтэ дыхалката били үчүгэйдик олох сайдыбатах этэ, успейдаан били сайдыбатах диэбиттэрэ. Онно куттаҕа сосательный рефлекса суох этэ, бэйэтэ аһаабат этэ. Ол иһин трубканан аһыыр этэ уонна дыхалкатын эмиэ кислородунан сыппыта этэ реанимацияҕа. Ону буолан быраастар наһаа соһуйбуттара, мин сразу куттаммаккаабын эрэ сразу биэрбитим. Бэйэтэ били аһаабат буолан пинетканан шприц, шприһинэн аһаталлар этэ. Ону пинеткаҕа маннык кып-кыратык ыанаммын илдьэммин реанимация бэйэм киирбэт этим ээ. Оннук гынарбар ыанан бараммын куттаммаккаабын эрэ чэ была не была диэн бараммын ол сосательнай да вот дыхаахпытын үчүгэйдик үлэлээбэт син бир көмөлөһүө бу витамин натуральный диэн баран наһаа итэҕэйбитим. Уонна пинетканан уже кып-кыратык биирдии каплянан үүткэ каапайдаан кистээн биэрэн саҕалаабытым. Пипетка дии. Аһаа. Һэ? Онтон Реанимацияҕа аҕыс эрэ күн сыппыта. Ону быраастар соһуйбуттар аҕай. Уже бэйэтэ тыынар буолбута, бэйэтэ аһыыр буолбута. Вот. Онон биһи вообще уопсайынан дьиэ кэргэммитигэр биһи элбэх оҕолоох дьиэ кэргэммит. Биһи туохпутугар семьябытыгар наһаа көмөлөстө, результат бөҕөлөөхпүт. Онтон саҕалаан уже доходка киирэн били маннык кыралаан уже дьүөгэлэрбэр бу Наталья Байдын, Анна Никитина, Уже эмиэ били доруобуйаларын көннөрөөрүлэр кэлэннэр эмиэ били результат бөҕөлөөхтөр бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Вот. Да, үтүө күннэн Даша да. Үтүө күннэн Осының бу маны бальзам витамин туга результата наһаа элбэх көрдөрүүтэ киһи маннык иһэн эмтэнэн да үтүөрэн бэттэх хэлээн диэн курдук Уонна киһи туосунан бу дойду кыдьык бу билиҥҥи туохха доруобуйан кыдьык олох наада диэх наада этиэх наада уонна чаще ону биһэ дьиэх наада киһи хайбат киһи маннык иһэн баран утуйдахына айын маннык киһи олох сынньанан турар уун ханан тураҕын үчүгэй Уонна ону таһынан биһиги уже үлэлээн саҕалааммыт үчүгэй доходка таҕыстыбыт. Олох кистээбэккэ эттэххинэ уже иккиэн доходтаахпыт, ону таһынан уолбут эмиэ уже бронзовый директор, онус класс. Аха. Онон буллаҕына результат эрэ буолбакка, ол киһиэхэ доруобуйа эрэ буолбакка, киһи өссө маны таһынан зарабатывайдыыр наһаа үчүгэйдик. Мин буллаҕына бу хаспардылы вообще Москваны эпикелы көрө иликпин, онон мин былырыыҥҥа 2019 сыллаахтан Москваҕа уже хастаары кэллим. Наһаа элбэхтик баран кэллим. Дубай көрдүм, Цветок парк Россия куоратын барытын көрдүм. Стамбулга баран кэллим, бу соторутааҕыта. Аха, онон туох баар аан дойдуну барытын көрдүбүт, Кытайга баран саҥа дьыллаан кэлбит. Уопсайынан киһиэхэ элбэх өттүттэн раскрывайдыыр эбит. Уопсайынан киһи доруобай эрэ өттүттэн доруобуйа эрэ буолбакка, киһи өссө зарабатывайдыыр, киһиэхэ путешествие биэрэр, солгун арыйар диэн. Аха, онон миэхэ билигин холобура бу мин по уходу олоробун, кырабыт икки аһастаах, онон ол дьиэҕэ мээнэ олорбокко өссө биһиги наһаа үчүгэй дохуоттаахпыт. Кыдьыктыы кэлэр, неделя аайы үчүгэй баҕайы киһи маннык бэйэтэ кыдьыктыы олох зарплатабыт неделя аайы кэлэн түһэ турар. Онон наһаа үчүгэй. Онон Ол киһи наһаа үрдүн аһаа. Аһаа. Миэхэ холобура биир эрэ дохуот буолбатах. Кэргэммэр өссө буолбат кэлэн түһэр. Наһаа үчүгэй.